aussi le ton sur lequel ce qui est dit est dit. En se déployant entre écho et contrepoint, chacun cherche sa trajectoire sur l'échiquier des étoiles pour explorer les arcanes du monde. C'était un petit gars de rien, un bon bougre, un bon chien, raide comme un passe-lacé, maigre comme un clou, sourd comme un pot et fauché comme les blés. Taillé à la serpe, dans le bois dont on fait le cercueil des pauvres, le costume en sapin, le linceul pour la fin des haricots, la fin des pissenlits par la racine, des profundis. Le visage au burin et les larmes de pierre, les doigts de sarment et les cheveux de lierre. Il avait fière allure, les deux pieds dans le même sabot, et son triste galure, posé sur le caboulot, se donnait des airs de couvre-chef. Il allait dans la vie sans but bien précis, il menait une existence sans queue ni tête, sans tambour ni trompette, en dépit du bon sens, de celui que les autres veulent donner à notre vie, sans souci de la place, de la case, de l'impasse, de l'informe, c'est la norme que d'aucuns prétendent nous avoir vu choisir à loisir, en toute liberté, avec leur dépipé, avec leur blême, maquillés, nos vies écartelés, entre l'ennui et la souffrance. Un petit gars de rien qui se consume, se réduit, carbonisé, comme un excès de force. Dans l'indifférence, l'homme questionne. Pourquoi ? Le néant lui rétorque. Pourquoi pas ? L'écho propage le son répété du silence, comme un clavecin sans corde.
afin d'en extraire le nécessaire à l'écriture. La fermeture éclaire en fer d'une oreille à l'autre. C'était crayon de bois, à mine de graphite ou de plomb, qui mine de rien, traçait des lettres bien d'aplomb. Crayon à billes, encre joviale ou sympathique, qui affichait sur la page blanche des mots qui souriaient de toutes leurs dents. Les stylos à plumes portaient sur leurs ailes déployées des messages d'amour ou d'amitié. C'était la foire à la ferraille, à l'encre, le sergent-major était bienveillant et les marqueurs de tout acabit écrivaient la vie. Puis vint le vin tiré et bu jusqu'à plus soif, le vin amer, le vin de la vérité, in vino veritas, le gros rouge qui tâche, qui fait tituber les amants, avant sobre, le vin de l'opprobre, de larmes, à rendre l'âme, à fendre le cœur de douleur, le vin des jours chagrins, le gros rouge qui tâche de faire oublier ce jus qui ne passe pas, ces jours qui n'en sont pas. La trousse s'est refermée, les écriveurs, les écritoires, moribonds, se sont rangés avec des mines de cire, des teints de cadavres. Ils se sont couchés, tout habillés, dans l'étui comme dans un tombeau. Ce fut dans ma tête et hors ces murs, des journées et des nuits, sans un mot, sans murmure, des larmes auréolées de crêpes noires qui exhalaient de toutes leurs faces, visibles et cachées, comme des grands feux de cheminée, des éternités de silence, des océans de vide, des univers inanimés, des soleils exsangues, noirs comme la misère, qui tiraient des rayons comme des langues de chiens fatigués de battre la campagne, trempés jusqu'aux os, efflanqués, paniqués, abandonnés, laissez-la, dehors, laissez-la, pour mort. J'ai creusé des sillons, les migraines en sol. Certaines sont parties, élevées jusqu'aux nues. D'autres se sont fondues dans le noir de la terre et m'y attendent encore. J'ai creusé des sillons de mes deux mains gauches et de mes yeux crevés, sentinelles perdues, inquisiteurs, torturés, hommes de peu de foi. J'ai regardé le ciel, même à peine perdu. Tantôt fournaise ardente, sans l'ombre d'un remords, sans un filet de vie, sans la moindre goutte d'eau, tantôt déluge de sa surabondance, il crachait sur ma sueur, pourrissait la semence. J'ai creusé des sillons singuliers, des sillons offensifs, des sillons défensifs. La guerre est déclarée, la terre a éclaté. Parviendrons-nous jamais à faire sortir de terre la petite immortelle et les blés calcinés? Bravo!